Bơni Ama Adai, bơni Yêsu Khua, bơni kơ Ama, tơlơi pơđŏk hrơi rơma amăng thun đăo. Tal pă. Markô 6, mă mơ̆ng glông 14 truh pơ 28. Ơ ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Pơtao Hêrôđê hmư̆ hing Yêsu Khua, yua kơ anăn gơñu jing hing ang hăng arăng laĭ: Yôhan Pô Pơñŭ tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Yua anŭn pran kơdrưh hling hlang pơƀuh ƀơi gơñu. Đa laĭ dơ̆ng Êlia yơh anŭn. Ƀing pơkŏn dơ̆ng laĭ ñu sa čô pô ba hiăp Adai, kar hăng sa čô ƀing pô ba hiăp Adai. Hmư̆ anŭn Hêrôđê laĭ: Sĭt Yôhan pô kâo čŏng tơkuai tơgŭ hơdip laih. Kơyua dah Hêrôđê pơkiaŏ laih arăng mă Yôhan hăng tling gơñu amăng sang mơnă. Yua kơ Hêrôđê dŏ ƀơi Hêrôđia bơnai Philip adơi gơñu. Kơyua dah Yôhan laĭ laih kơ Hêrôđê: Ƀu phiăn ôh ih dŏ kơ bơnai adơi ih. Yua anŭn Hêrôđia areh kơ Yôhan kiăng kơ pơdjai gơñu. Samơ̆ ƀu dưi ôh, yua kơ Hêrôđê huĭ kơ Yôhan, thâo gơñu sa čô mơnuih tơpă hăng mơyang. Hơnŭn ñu dŏ pơgang. Hmư̆ Yôhan, Hêrôđê hmâo lu anŏ pơmĭn. Samơ̆ ñu ăt khăp hmư̆ gơñu truh djơ̆ hrơi anŭn, hrơi tơkeng kơ gơñu. Hêrôđê brơi ƀơ̆ng huă kơ ƀing prŏng, ƀing khua tơhan hăng ƀing tha plơi amăng čar Galilê. Ană dra Hêrôđia hơnŭn mŭt suang hăng mơak laih kơ Hêrôđê tŏm ƀing tuai ƀơ̆ng huă. Ơi pơtao laĭ dra anŭn: Rơkâo bĕ hăng kâo hơgĕt ih kiăng, kâo amra brơi. Hăng ñu ƀuăn laih kơ dra anŭn: Hơgĕt ih rơkâo hăng kâo, kâo amra brơi. Tơl ha klah čar tŭ mơ̆n. Dra anŭn tơbiă laĭ kơ amĭ ñu: Hơgĕt kâo amra rơkâo? Amĭ gơñu laĭ: Akŏ Yôhan Pô Pơñŭ. Ñu jĕč mŭt mơtam pơ ơi pơtao hăng rơkâo: Kâo kiăng ih brơi mơtam kơ kâo akŏ Yôhan Pô Pơñŭ pioh amăng jam. Ơi pơtao bơngơ̆t biă mă, samơ̆ yua kơ gơñu ƀuăn laih, hăng yua kơ ƀing tuai ƀơ̆ng huă tŏm gơñu dơ̆ng, hơnŭn gơñu ƀu kiăng hơngah hăng dra anŭn ôh. Ơi pơtao pơđar mơtam sa čô tơhan hăng pơđar ba rai akŏ Yôhan. Pô anŭn nao čŏng tơkuai Yôhan amăng sang mơnă, hăng ba rai akŏ Yôhan amăng jam brơi kơ pô dra, hăng pô dra brơi kơ amĭ gơñu. Ƀing čuăt tui Yôhan hmư̆ gơñu rai mă drơi jăn hăng pioh amăng pơsat. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, sĭt yơh. Lơ̆m rơnŭk Hêrôđê anai, ta huĭ biă mă. Truh ta anai ƀing ta, yua kơ Hêrôđê ñu hmâo. Hêrôđê dŏ, Hêrôđia dŏ kơ mŏ bơnai Philip. Kơyua dah Yôhan laĭ kơ Hêrôđê: Ƀu phiăn ôh dŏ kơ bơnai adơi ih. Yua anŭn Hêrôđia ñu areh kơ Yôhan hăng pơdjai Yôhan. Tui anŭn yơh, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ta anai, ta hmâo laih pô rai hăng ƀơi lŏn tơnah, hăng Yêsu Khua. Ñu trŭn rai kơ ta hăng tơlơi pơklaih, hăng tơlơi soh sat. Yua kơ anai đưm đă hlâo, yua rơnŭk čar Hêrôđê anai ñu huĭ kơ Yêsu Khua sua mă hăng kơdrưh kơang gơñu, yua anŭn yơh ñu. Yua kơ Yôhan laĭ kơ pô dra anai, yua kơ ƀu phiăn ôh Pluh hơđai anai, pơphiăn ôh dŏ kơ bơnai anŭn adơi ih. Tui anŭn yơh ƀing ñu areh, ñu čŏng tơkuai, ñu djă nao pơ sang mơnă. Lơ̆m ñu djă sang mơnă, hăng hơđai ñu tơkeng rai. Anŭn yơh pô dra anŭn ñu nao suang. Ñu nao suang mơak pơ-ư pơ-ang, yua kơ hơđai ñu tơkeng rai laih. Yua kơ ñu jing prŏng. Tui anŭn yơh ƀing pô pơtao anai laĭ kơ dra anŭn: Hơgĕt ih kiăng ih rơkâo mơ̆ng kâo? Hơklah čar tŭ mơ̆n. Samơ̆ dra anŭn laĭ pơ amĭ kơ ñu. Ñu laĭ, amĭ ñu laĭ, yua kơ ñu nač kơ Yôhan, laĭ kơ ƀu phiăn ôh dŏ kơ anŭn mơ̆ bơnai adơi ih. Tui anŭn yơh, ñu kiăng kơ čŏng tơkuai Yôhan, djă nao pơ ñu dưm amăng čăm. Yua anŭn yơh, hmâo mơ̆n ƀing pơtao anai ñu bơngơ̆t biă mă. Samơ̆ yua kơ ñu ƀuăn laih mơ̆ng pô bơnai anŭn, čang kơ čŏng tơkuai Yôhan. Tui anŭn yơh, ñu ngă tui tơlơi bơnai anŭn kiăng, hăng čŏng tơkuai Yôhan mă djă nao pô bơnai anŭn. Anŭn yơh ƀing juăt tui ñu, ñu hmư̆ arăng čŏng tơkuai Yôhan, ñu nao mă drơi Yôhan, ñu pioh amăng pơsat. Tui anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng ah, ta anai ta anăm huĭ dơ̆ng tah hăng tơlơi Yêsu Khua ñu pơtlaih laih hăng tơlơi djai hăng tơlơi hơdip ƀing ta. Ta đaŏ gưt wơ̆t kơ Yêsu Khua, đaŏ gưt wơ̆t kơ Ama Adai. Đah ta ƀuh laih hăng tơlơi đơ̆m đă rơleo ta lu hăng tơlơi soh sat. Đah ta mơsơkă tŭ hăng tơlơi hiam. Pioh glaĭ kơ ană bă, pioh glaĭ hăng khul ƀut ƀing ta hăng tơlơi mơak nanao. Tui anŭn kâo bơni hăng pơpŭ kơ Yang Adai, bơni kơ ƀing ta dŏ lăng, hăng kâo đŏk hră hiăp Adai amăng Markô, bơni Ama Adai.